Haer, gar bae nae aqcawq aqjeq anq-aer gar sher tiqpov. Uqnymr anqluf ghardur le. Aqkaqyaq jeq ngar lawq nymr tiqpov gar naq-aer nae uqnymr aqjeq jeq anq nga laer haw ma lawq, aqyuif nyir deuq-awr lawq gar Aqkaqyaq deuq uqnymr anq nga teugar le. Nymr gar tiqpov naq-aer nae haw-aer ma. Ghaq arciv minae mar mar nae lawr, Aqkaqyaq tsawrhaq bae nae lawr. Nymr tiqpov daf ka ma. Saef nga tsawq ngar bae nae. Bawjir haw ma lawr, aqyuif nyir deuq lawq gar nymr bar arlawr lawr laer haw nga lawr. Ngeur taef ngeur, gheur nmr gheur taef nawq haw hawr yawf-a geufmawf jeq ya gheur nae aqjeq jeq anq nga laer. Aqnymr gar aqgar dzawr-a lar piq-or. Aqyawf naqlur aqkaq laeq laer kur-anr dzer-eu sher nawr bawjir dzawqdzawq lawr nawr daeq naeq lawr. Nymr aqcawq oe nar maqsiq nya nga deuq. Aqkaq-euq arsiq arluv maqaer lawr. Jar of ni anq yawqjeq navluf anq nga lawr. Aqgar nyaef tawf nae aqciv taer sar bi gaq lawr nawq nae ngaeq-eu. Heu aqjeq nga-eu. Byav byav uir-awq. Aqma mar dir mae-euq. Or, byav byav uir anq nga de, heu tiqpu aqjox-a-eu. 50 taef mae jaer iqnyir deuq yawmyaq nga de laer haw maqdur nga deuq, heu tiqtsaf yawhuiq nar lawr. 150 jaer. Or, taq meuq-ar 200 300 nar anq de-eu. Or, yawqyar nga aerkhawf ni. Nymr aqcawq yawpoeq ngar noeq-aer maqgheur dzaqle peuq tsawrhaq dzawr nga mirnae arpoeq 150 nar, yeur yeur-aer anq khof ni naqyawf-eu myaq anr deuq-awr. Nar aqghof tsawrmyanr aqjeq kur lar. Aqjeq tsawrjeuq tsawrca laer maeq lawr, aqcawq aqkaq tsawrhaq. Ngar jeqbyaq laer jeqbyaq. Jeqbyaq guq. Jaer of nar aqjox anq-eu. Heudeuq ni 30 taef nga jaer le, aqkaq jaer of laer kur nga maqnar nga maqpu-awr jav mae. Heu mae. Marmiq nga-eu nar-awq. Aqjeq yurpaq nga laer haw-a de ngar de, yawqha dawr aqkaq mirnae jav mae aerkhawf ni yawqha har dzaw dzaw nya. Mar heu haw taq laer heu aqciv heu nae. Kaqmur dzanr yawmuiq-anr heu tiqlo aqjox nga-eu. Tiqsiq 20 taef nga-awq. Tov nar ghaq miqnaeq mar heu de nyiq siq ler de, yawmyaq-aer maqmiqnaeq nyani lawr. Ngeur taef ngeur taef-a. Aerkhawf ni khoer nga de, byav byav uir heu-aq taqmuiq-aer yawpoeq nmr le. Heu-aq khoer nga de, tsaf nae dzaq ni yawkuir nga lawr. Tov nar, gheu taef-a gheu taef-a. Aqjeq bi gheu-e kataev de. Guiqlanq ma de. Yawqgar aqpiq tiq aq gur nya aqjeq anq nga dov. Kataev de. Kataev nmr yawkuir jeq nga-eq. Aqgar tiqpov yawshaer nae nawr dawq ngaeq ngaeq cawq nae yawshaer aqcawq haw nga gar-aer. Aqkaqyaq-anr baenae dawq ngaeq cawq lawr nawr aqjeq jeq tsawrmyanr aqjeq kur laer ya ngaeq naeq nga dov. Heu yur nae ngaeq naeq, heu yur nae. Tsawrmyanr aqjeq kur lar. Miqba laer kur jer tsawrjeuq tsawrca aqjeq kur-a. Jirbuiq guq tiqkawv mya nar nga paq lawr jirbuiq ma-eq. Tov nar ya yeur mya. Kataev aqjox nga dov meuq-awq. 25 heu lawr. Heu 25-iq. Nyiq siq nar, nyiq siq nar 50 laer nga-iq. Heu nyiq siq ma de, awqlar ngaq-euq. Nar heu nyiq siq dawr nar. Ya sawr maeq nar nar. Or, arbif yawhuiq nga de. Aqjeq arbif laer kur-a gar baenae-euq. Or, aqyuif nyir sher nawr. Arbif arnav nar huiq nga jeq-eu. Haqpuir arbif haqcoer bar dur le nga-awq. Or, kasaef nya jeq nga de. Heu nar nyiq siq laer danr lawr de. Aqkaq ma deu taer nya le laer. Dawq ngaeq ngaeq tov ngaeq nya mir-aer. Ngaq bae ni awqlar jeq nga-iq, tiqsiq nmr yadzaq jeq nga-iq. Ngaq bae bidzaq jeq yawqngaef par bidzaq nga siq arlur nuima muiq laer-a sher. Ngaq bae dzaq jeq yawqngaef-aer dzaq nga siq. Yawtir tir jav-aer yawtir tir dawr ni geuf nya-anr nae, tserbaf laer geur dawr lar maqtawr khof mawf nar. Yawtir khoer yawtir maqngeur-a nawq maqngeur-a. Teu guiqlanq arlawr nuima muiq laer-eu. Aqlar bar nae or ma. Jawq aqyuif nyir gar tiqpov aqciv haw marsiq lawr gar aqcawq ni armyav lar nga. Maqngeur aqtaer arbaf taq nga nawr lar dzawr tawq. Ur, mrmyawq aqtaer baf anr nga de, nymr-a civ-a haw nga. Ngar yif aqgeu-aq ler. Ma, tiq ghaq gar, aqlaf jeq anq lar uiq-or. Ngar bae, heu aqgeu ma, aqgeu ma-euq. Haeq heu yurmar nar mawq ner mawq coer-awr civ. Aqyuif nyir deuq gar haw le. Yabi haw aqjeq kur lar. Tiqpov par nar-iq. Maqsiq nya geuf nae narhaq-aer. Aqcawq siqnya mawf-anr-aer. Tsawrmyanr aqjeq kur-a. Tsawrmyanr aqjeq par kur-a laer dawq-awr laer kur ma laer nae. Tsawrjeuq tsawrca. Tsawrjeuq tsawrca, aqjeq dzawrgaq kaq le. Dzawrgaq aqjeq guq, dzawrgaq guq laer kur ya. Dzawrgaq guq laer kur le. Aqde aqde, arnae heu aqjeq anq aqjeq kur lar gar. Mawqner. Arnae heu lawr. Heu tiqlo dawv nar. Bi yama la. Nya-aer nar aqgeu siq anq naeq mawfnya heusiq la. Baf-anr-aq. Marnar nar mirnae anq laer nga lawr, aqcawq anq nar maqyeur mir-e. Tawrganr le, tawrganr le nga uiq deuq. Ya tsawrdzawr naeq mae, tsawrdaeq mae. Aqjox jox tsaq. Aqlor aqsawr maqlar-a jeq. Nawmaf ya kur-a de. Nawmaf. Aqnymr lar ngaq lawr, aqnymr lar mirnae aqjeq paer aerluf-anr jeq larkeuv dzeur-anr. Tiqlo-awr arnae heu heu aqjox-anr nyiq hmq larkeuv nae. 50 laer teu 30 nar 80 nga-iq. Tov nya le, tov nya le. Marmiq par dzaq ma. Yawkuir mae laf, yawqngaef bidzaq le-a. Tov nya le-eu aqkaq ma deuq. 80. Aqlaeq marmiq laer arcir tiq dzaq sar nar yawqngaef bidzaq jeq aqgeu jeq dzaq ma. Kamlav yur nae of-anr tiqcmq laer ni ya dzaq haw le. Aqyuif ir deuq-a haeq, marmiq yawqngaef bidzaq jeq nawr aqkaq tsawrnav gar dzawr ni nuima nar yawmuiq-a lawr. Aqkaq tserkaq tiqkaq mae-a. Haqlaer dzaghoer dzaghoer yawqngaef dzaq dzaq tsanr ma. Yawkuir nya de, marmiq tov mir-a. Yawqngaef-a dzaq mir kuir nya. Aqpiq aqmawf tsawrbanq naeq. Ngaq ma ghoer aqpiq aqmawf-anr guir nya, aqpiq aqmawf jawr tiqbof tiqbof-a daef-a. Aqjox-anr dawr-anr lar nymq lawq. Tiqbymr tiqbymr tiqbymr-aer mya. Nyiq bymr dawr-anr lar-aer. Arnae aer maeq lawr, aqpiq tsawrmyanr aqjeq kur laer tsawrdzawr naeq nar. Ya aer maeq ngar aqcawq nawq-anr bae nae nymr aqcawq sardar uvlaf naeq nar iqdzan aqpiq leu-aer siqnya nya-aer nae. Tsawrjeuq tsawrca. Narkaq-awq. Tov maqngaeq le. Aqpiq deuq laer kur lar. Hae nar. Aqjox dzanr nar dzaq, aqjox dzanr nar dzaq. Tsaf nar dzaq nae nyiq dzaq nymr tsaf nar dzaq jeq nga. De, yawsar dovdov bi dzawr ma de, arkhof-aer myav khof byan ma. Arlor 80 tser dawq jeq. Arni mrmyawf mr dzanr siq-awq yawdeur-a le. Aqpiq aqjeq parya sawr ba nga tiqjeq par jav maeq. Of laer ma. Aqjeq bi sawr ba mawfnya-aer lawr aqpiq. Teu yawdzeur beuq nga yawdzeur beuq. Aqjeq zaq ghawq har nae. Heu yur-euq lawr teu nar siqya lafgawq dov tiqtanr aqjox-anr dov. Nyiq tanr, nyiq tanr laer yur-eu. Teu nyiq siq yur dzeur le piq-aq. Tov nar dawr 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 aqjox-anr laer-awq. Lafdzaq jir mae tov mir ngaq-anr nmr. Dawqdza dza nya mir lawr. Tsawrmawq mawq-anr nga laer-aq dawqdza nya nga deuq. Uqtsar kav meuq nya. Aqyawf tiqjeq daef mir-aer yawqgar nav cawba ni maqgeuf nya beu lawr. Arnae tsawrmyanr aqjox kur lar. Kof-iq luir. Parlaq uir-eq. Aqkaq tsawrmyanr le. Miqgor tsawrjeuq tsawrca maqsiq nya lor. Tiqkawv dur ngar de nar yawqngaef ya bi dzaq ngar yawqngaef de guiqlanq mar de. Aqyuif aqnyir mir-aer cawba naeq-eu guiqlanq de-a. Tov nar or uqtsar yawkav nya. Teu dawr-anr lawr heu nyiq hmq laer dawr-anr lawr. Heu nyiq tanr laer dawr, heugar dawr ma, heugar dawr ma, heugar dawr ma de pyeuf de. Aqkhof laer nya kur, aqpiq laer kur mir nuima par cawv jeq nga. Heu 20 nae heu khar teu shaer mya. Arnar 50 nga-awq hae. Yawqpov lar nae yawqngaef baf-aer can ma de nga de. Aqjeq par ghae le. Tov dzaq nya le lor, uqtsar tsar saef mya, uqtsar pyur dov le mya. 50 nga piq-aq heu 20 mir lawr, uqshoe nyiq hmq laer. Aqkhof aqkhof. Aryuif laer ma, aryuif aryuif. Aqde, arkhof-aer myav khof bya ma. Aqlaf byan mya baqsanr aqyawf tiqjeq mir-aer tiqjeq aqgeu jeq jav-a. Yawqjeq navluf-aer tiqjeq daef mir-aer tiqjeq pawr-eu coer mya ma nae. FC mawr, arnae, tsawrmyanr aqjeq kur lar? Burner, arkhof. Aqjeq tsawrjeuq tsawrca? Laeqni guq. Awr, aqyuif aqnyir taf nga. Tov-aer ngaeq maer noeqma, aqyuif aqnyir dzaqtaf dzaqtaf-aer tov-aer bi geur mir-aer laer noeqma nga lawr. Taf nmr taf mae jer, ngaq paq aqyuif aqnyir taf gar nae laer yawr maqlar nga laer mae. Yawqjeq navluf jav nga laer arni heu yawrnaeq ya mae-aq heu. Heu yawrnaeq mae-aq. Maqngeur yawqjeq nav yawrjir mae heu tsawrjeuq. Nawq aqjeq jeq anq lor-e. Tov nar mardae uqshoe yawr dzeur ma arni mardae nuijeq zanr dzaq laer noeqma mardae-a tsawrdzawr nae jeq nga. Mardae uqnymr ni yawkuir-aer aerkhawf yar ngae ni jav laer mae heu tiqdzan aqjox-a nar. Ghaqjox-a. Tserbaf laer yur lawr-euq heu tiq hmq laer nar hmq dawr nawq ma. Aqpiq yamawr-anr mirnae ardzaq jeq nga paq-aer nawr par dzaq-ir tsawrhaq heu hmq laer. Arbif caer nga deuq nar. Arnae heu aqjox-a heu nawq mq nga. Teunar mardae uqnymr hmq laer heu hmq armyav baf-eu. Tov nar, tov nar laer dzanr lawr. Tov nar, tov nar mardae-eu aqjox nga nae mardae-eu. Mardae-eu, mardae-eu, mardae-eu heudeuq nga yawkuir. Dzaqdzaq. Teu aqjox nga nae tiqsiq-eu. 40, aernae heu haeq hmq hmq par yur de nar 50 laer yur lawr te nae de. Laer nar 50 laer geuf ma de. Heu aqlaf nae yeur nae le ma ngir taef. Guiqlanq huiq ma de. Aqjeq lar aqjeq aqjeq. Euq de euq de. Ngeur taef-a. Uqtsar tsar laer mae aqnyir deuq-aq. Tov geur nae of ma. Heu video hmq nar laer daef ma lawq uqtsar jeq tsar nymr. Bawdzer bar sawr can tsaev khawf ni ghaq miqnaeq ya mae lawq gar aqpiq aqmawf deuq mae tsawrhaq ma deuq mae aqkaq yaf taef ngar yawqha navluf lawr gar uqnymr anq gar ghaq miqnaeq ya mae lawq. Naqlor aqkaq laer kur-anr dzae aqnyir deuq dzawq of ma. Ngaqnyir dzarnyir nya siq-aer uqshoe ma. Hardawv-anr naeq-awq dzaqnmr ardzaq ma. Aqyuif nyir deuq-anr lawq haeq-eu byaqbyaq uir-eu tiqtsaf-eu 150 taef-anr dzae sher. Tiqbyan nga byaqbyaq uir aqdirma nga lawr-eu nar aqma mardir lawr. Tiqjeq maqlav keuq lawr aqcawq nar tsafdeuq coer loq mur lav keuq laer baw. Arni heu nar tiqjeq maqlav keuq ni aqsawr-aq geufmawf nya laer lawr. Yawmyaq yur nar ni 1000 lawq mur ga naeq nya mae lawq 1000 laf yur nar lawr-eu aqyawfmaf narhaq nya mae lawq. Gar naqlor aqkaq gar anq nga lawq aqsawr geufmawf nya laer narpur tae tae lawr yawkuir lawr. Tiqtawf lar nya mae lawq aqyuif aqmaf anq lof nga gar sher armyaf anq maqsiq nga. Heumyav daer maqjav de loq nar 1000 ni jav nga dov. Laf-aer nya nga dov. Tov nar aqma aqnyir deuq gar-aer sher arnav nya nga laer aqkaq yaf deuq mirnae jeq nga aqkaq yaf mirnae. Mawqner laer kur-a heu mawqner mq nga-euq. Sher. Heu yawqngaef-aer bidzaq nga aqyawfmaf aerkhawf ni aqyawfmaf ni ya yeur caw naeq nga lawr. Yawqpov yawq-aer caw naeq nga iqnan uqshoe aqgar yeur caw-eu mawqner gar mae. Maqpar noeq nya mae yawmyaq mir yawqpov yawq daef ya gheu ngar maqgheu gar gur lawr yawqpov yawq lar nae nar ngaq gar maqgheu laer gur lawr aerkhawf ni dzaqmyaq mawf khawf ni lawr. Or, yawkuir nya le. Heu aqyuif tiqjeq meuq-anr heu nar yawshuir nga heu dzaq ma iqnyir-aq. Heu puq ngaq-eu-awr. Aqgar deuq-anr lawq. Yawkuir mya yawkuir mya. Guiqlanq huiqma le mr le. Yawqpov yawq daef-aer parlar daef-a. Yawqpov yawq daef lar ma de. Siqyawq ngae ngae. Aqmuiq anae mirnae nga tiqjeq meuq-anr caw naeq-aer gawq nae aqyawf nuima keuv mir mirnae nga lawr. Tov nya le lof-aer. Maerpyawq muiq taef muiq-anr nuima ni yawmuiq mir-aer. Par ghae nya nga. Dawq. Ngeur nga. Yawqpov yawq lar ma. Nyiq ni nyiq ma yawyar mae jeqjeq maqpoeq-a. Khartaev tiqjeq 1000 daef nga yawyar nga. 1000 daef nga. Tmq nawr yawqngaer miq mae. Heunor yeur naeq ma heunor. Heudawq 2000 daef mae-eu yawyar nga-iq. Heu, heu, heu. Arnae heu lar tiqsiq-eu, tiqsiq-eu 20 daef nga nae. 20 30 daef-a lor. Kataev ni 20 daef-anr lawr-aer uqle maqdar-aer. Arnae-eu, heujeq lawr, 20 nar yar nga-euq. Yawbuq maqsiq maqaer yawmuiq mae jeq. 20 baf daef nga, 20 baf arni yawmuiq paq lawr yaeqpav nar-awr. Yawya nga-awq. Tiq yar uir jir daef-eu dawqtawv-eu jeq nar yawmyaq nga. Yawqngaer miq nga lor aqsawq. Nymr arpoeq-aer maeqnar haqlar nga lor, ngamaf lor-awr. Maeqnar ma.